Hi everyone, kadokave amat ta neli aphrangsi ning aklong pen kardom pajirlo. Pini aphrangsi neli labangso channel ke subscribe ke like korte lapen jirto aphan, latum aphan chiningrilo, labangso channel ke subscribe ji aphan. Lapen first time labangso channel ke subscribe ta korte lapen jirto aphan, latum aphan ning aklong pen ning angsam kardom pajirlo. Pini neli nanglitum pen reaction video ke-enponji lake. Pini neli labangso video pen rat aphan kapachini kangtung. Pini neli labangso video pen rat aphan kapachini kangtung. Lapen arnisi het Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang, alangli kaningjepon alamsi neli puthot alangliphan lamvoi si pidun ingtunglo. Lapen alangli itum aphan karju asonlo. Ason ason alamthe pen alangli lapusonsi APHLC aphan karbokpon padolo. Alangli pulo APHLC asong atum rong along damsi rat aphan kethan kapachobai dam loklok pusi pu. Lasi neli CEM Tuliram Ronghang akehai aphan isi karju kangtung alam abang lapulo. Nelitum APHLC atum jongsi rong along, arong arong dam pen rat aphan kethan kapachobai dam loklok pulo tangte, nangli isi alam thantha rat aphan. Lapen nelitum aphan nangthantha. Nanglitum PIL number 9/2017 adjustment ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council a rules kaselamji aphan a committee senglo lapen selam ta selamlo pusi pu. Lapen labangso akaselam along nanglitum selam tangdet pen governor aphan pale damlo. Ladak governor abang nangchedondundedet pusi nanglitum pulo. La-an abang ke choklo. Nanglitum selamlo ne selamlelo ne ta selamlo pusi pulo. Lapen governor abang nangchedondundedet pulo. Governor kopi apotsi nangchedondundedetlo ma? Labang ke nanglitum Team Karbi Anglong pu kachekrong mate non ladak council along kachari BJP atum. Nanglitum labangso a committee pen labangso a rules kaselam ahut governor aphan pale damlo, governor abang nang-approve dundedetlo, la-ansi kijutlo ma nanglitum? Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum, neli kadokave aphan chiningrilo. Nanglitum labangso a BJP atum, labangso Team Karbi Anglong pu kachipu atum, ilitum aphan pasungpik hangjanglo, lapen ilitum aphan nangchenekpik hangjanglo. Lasi alanglitum kopi alamsi than ma, lapen alanglitum akeklem kopi ma, aning kamatha kopi ma, alanglitum akaprek. Alanglitum ke kamatha kaprek, keklem akaprek, lapen kethan akaprek. Lasi ilitum kadokave ta chini nangji, alanglitum kopisi keklem ahokpet ma lapen kopisi ahokpet kali ma. Lasi nanglitum kadokave aphan chiningrilo, nanglitum kamatha pangching-iktha. Lapen CEM akehai aphan jongsi akenangsot dolang pulo tangte, nangliphan neli puthot apor kaprek sitame labangso alam boi nangpidun thuji.